Ajawui khamataiya paobing. Ukhrul eina Phungyar Assembly Constituencies li election polling wui rot khamarat shokkahai chi mamayāngailākmana da Tangkhul Shanao Longna condemn sāhaira. State li khalei Worshim Education Institute saikora aja eina shopai haira. Ukraine li rai tāda rot marat meikapda khalei zimiksho shongpamwui eina India wui katamnaobing khuishokser haira da Union Minister Piyush Goyal na hāng. Leikhayang ngathor. Aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla Jajo ina pāmida lei. Paobing maisa eina nganāngarumsa. Ukhrul eina Phungyar Assembly Constituencies li election polling wui rot khamarat shokkahai chi mamayāngailākmana da Tangkhul Shanao Longna condemn sāhaira. Akha eina akhawui khānli khayāshi khangarokli saklāk eina kakhui, ithumwui yarui rinli chikathā rot khamarat otshotwui vang apam maleingayaomana kaji hi Shanao Long china hānga. Tangkhul apam ngatateidawui election process li pangshap kala makhamashung ara shichinda kasāwui pao samphang haira kala Khampasomwui polling officers li attack kasāla shok, la apam kaikhali shaokhami kashokla shāhaira kaji hi hāngda, chikathā zakkashi otsak chili Tangkhul Shanao Longna panglāk eina condemn sāya kaji hi phongshoka. Otshot kala marambing chi yangsangran authorities bingna rarkharimida kathakwui alungli action khuimilu kala sāza kahaibing khangahālila khangachonmilu da Tangkhul Shanao Longna pohaira. State li khalei Worshim Educational Institute saikora aja eina shopai haira. COVID-19 angaret mathā kasang kala vaccine kakapla chungmei leikahaiwui vang class saikorawui vang residential school, hostels, coaching institute zangda Worshim saikora shopai haora da state sorkarna aya chishat mihaira. Worshim kasho tharan COVID ngak khavai sāran sāphalungra kala Worshim chili ot kasānao kayākhana COVID ari kap, kayākhana makapma kajila chithei phalungra kaji hi hāngsanga. Ukraine li rai tāda rot marat meikapda khalei zimiksho shongpamwui eina India wui katamnaobing khuishokser haira da Union Minister Piyush Goyal na hānga. Athumna Ukraine ringanai ngaleili vālaga chiwui eina India sorkarna vāphungkhuiki kajina. Capital city Kyiv shong Russia na missile chikahowui threat la leida chili kapam richumnaobingli bomb shelter li yamvā khavaila hānghaira. Ukraine na Russia li khangasungli ngachon khavai Tamil Nadu wui zingkum magada akha kakahai aerospace engineering katamnaona Ukraine raimili vāzanghaira. Ana Georgian National Legion Paramilitary Unit wui volunteer sāda vākazangna. India wui mimang maningla USA, UK, Sweden, Lithuania, Mexico wui mila chithāda Ukraine li ngachon khavai volunteer kasā zangda leida Ukraine wui Foreign Affairs Ministry na hānga. Aya Ukraine military na kahāng thākha Russian National Guard na Kherson lila rāzanghaira kala chili protest sākazā Ukrainians shāmati kadali tuknar haida lei. Russians raimina Chernobyl nuclear power plant la vākhuihaida chiwui radiation levels kathālākli khala kaji matheila leida leida Energy Minister Herman Halushchenko na hānga. Zaporizhzhia nuclear power plant shongla Russia raimina kuinamhaida Ukraine na khikha mayangsangpaila leida lei chi. Ukraine li Polish na MiG-29 fighter jets mikada hāngda lei kala chili makhamayā phongshokda Ukraine li chithāda khangachon chi kala shipailāk kahai kala akha ngasāra da Russia na hānga. Laa khavak Ukraine li US na biological research facilities kahai chili khi sāsālāk khala kaji okathuili phutchitheilu da Russia na demand sāda lei. Russian Defense Ministry spokesman Igor Konashenkov na kahāng Russia wui special military operation na theikakhui US Department of Defense na fund sālaga Ukraine li military biological program semda lei kaji hi phenda lei. Biological research facilities bing chili dangerous sālāk kahai plague, anthrax, cholera kathāwui akha haisāya kaji hi lab wui ot kasānaona hāngphat kahai leiya kaji hi Russian Defense Ministry na hānga. Russia eina Ukraine wui chān ngazek kakathuma Belarus li khuikāda rai ngasām khavai chān ngazek teomeikha mangā khavā paola samphangda lei. Russian Foreign Ministry spokeswoman Maria Zakharova na kahāng, kelek eina chān ngazek mangā khavā theikhuida Ukraine sorkarli overthrow masākhavai Moscow wui raimili chizi khami mihaira chi. Tharāda kakhane Manipur Legislative Assembly election wui vote kachit aja sāda lei kala chili makhamashung otsak shokpaishina da ningkakashak JDU na ning sharlak eina yangra da leida lei. Chiwui vang JDU wui MPs phangā Imphal li camp sāda lei kala vote kashanli khikha kakai katek kashok JDU candidates bingna theikakhui leiakha, Members of Parliament bing china counting centres mangāli protest pamchitheira da party General Secretary Afaq Ahmad Khan hāng. Counting centres li videography peichaoda khuikhavai kala EVM votes mashanphokranglakha postal ballots shankhavai la counting round akhawui mashing chishat kahai thili counting round kathar haophok ngasaknaolu kaji hi JDU na Election Commission li povāhaira. 2015 kum Chandel District li 6 Dogra Regiment li attack sāda personnel 18 thikahaili pāngzanga kaji NSCN-K militant akhali Manipur High Court na conditional bail mihaira. NSCN-K Chandel Unit wui self-style chairman Ambison dala kazat Khumlo Abi Anal hi phatopli kazang zingkum 6 tangkhai kāhaira. 2015 kum phei kachāng Chandel District wui Paraulin khali NSCN-K eina group katei ngashiklaga ambush kasāli zanga da ali tukhuihai kasāna. National Investigation Agency na awui tungli charge sheet thāsanghai kasāli kahāng 6 Dogra Regiment convoy li attack kasā chi Khumlo Abi Anal na yekkashokna la ana sākhangasakna da Unlawful Activities Prevention Act wui azingli tandi mirana kaji hi zanga. Special Trial NIA wuili trial pending leifada lei kala Khumlo wui tungli kasaka charge khalei sāhaokida court nala bail khami atamli saklāk kahai condition mihaida lei. Awui bail atamli yamthui kahai shokpaishina da personal bond eina sureties kala immovable property security la haikhavai kala awui passport la misangda Special Judge NIA na khamayā maleila Manipur makānshokpaimara kaji hi parhaida lei. Kala Khumlo na kupthang kachida police li report sāra kaji hila chizimihaira. NSCN-IM wui Deputy Kilonser EO Maram Thangal CAAP Nogi Isaac ajon hang okathui eina kānthuihaira. Isaac chi Tadubi Assembly Constituency wui Yangkholen khali khavāli Kongra amei tarenli tātunglaga thikahaina chi. Paona kahāng thākha Deputy Kilonser kathi chi security forces wui eina yamkazatli kashokna. Ajon thang chi Tadubi Assembly Constituency wui 49(4) Yangkholen A wui polling station li repoll sākasāna. Deputy Kilonser chi repoll thang chili khiwui vang khavā khala maram kupta mashāmana. Hivakwui vote Multipurpose Hall Mini Secretariat Ukhrulli shanda lei kala vote kashanli kachikathāna shei kakhut kakai katek masā mashok khavai khamet kachit chingri eina sākhui khavai da apam chili 144(2) CrPC haida lei. Chithāda sāda counting apam chiwui kilometer akhawui alungli mi phangāli lāngda makazippaimara. Khutlai thing la mili sāzi kapai kazan otyur apam chili masingzatpaimara kaji hi District Magistrate na chizimihaira. 144(2) CrPC chi vote counting makupranglakha eina tangda haivāki kachina. Chingri kahai khuirā khavai kasāli Ukraine na pokasā NATO membership la mapoluimana kaji hi President Volodymyr Zelensky na hānga. Russia na rai thari tar khari chi NATO membership hinala khamataiya maram akha ngasāsāya. La apparent President Vladimir Putin na independent ngaleina da machut khami pro-Russian territories khaniwui maramlila chingri kahaiwui vangda compromise sāpaiya kaji hi Ukraine na hānga. Lan maleikhamei shimkhur eina kharā katamnaobingwui vangda private medical college li khalei seat tangkhai sorkar college wui fees maneina mingasakra jihaira. Maram chi achahon Prime Minister Narendra Modi na Twitter li kapida kahāng, private medical college wui seat khalei ngachaili tangkhaiva sorkar medical college wui eina ngarai kachā aman eina zatngasakra kala chi rākhara academic session eina haophokra da National Medical Commission Office memorandum mishok haira. Hāngda khalei hi state kachidawui fee fixation committee na yangsangmira da zatnā ngasakra da hānga. Union Minister of Health and Family Welfare na shanao 72li Best Women Vaccinator Awards mihaira. India wui COVID-19 vaccination program mapung phākhangasakli matailak eina sharuk khuimi kahai vaccine kapkhami shanaobingli machut khami sāda Best Women Vaccinator Awards chi aya New Delhi li kasā felicitation rani akhali Health Minister Doctor Mansukh Mandaviya na mishoka. Award chi India wui states eina Union Territories saikorawui eina kapangkhuilaga khani kala chili North East India wui eina 16 zanga. Arunachal Pradesh, Assam, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Sikkim kala Tripura da state hibingwui eina COVID vaccine kapkhami shanao 200li Best Women Vaccinator Awards chi mihaira. Class 9 eina haophokda BA eina tangdawui katamnaobingli khalem eina ngachonmi khavai Ukhrul District NTS Society na pheisā eina sponsorship midalei. 2022 to 2023 li sponsor sāmi khavai application na thāsangphokpai haora. Chiwui vang bank passbook, Aadhaar card, passport copies khani kala school admission receipt hibing hi misang phalungra. Application thāsang khavai SD Johnny Ukhrul Viewland li 8119958270, SR Raman Hungpung li 9863975177 kala Nimshim Imphal li 7085831793 hibing hili ngahānvāpaira. Latluishida aja khamataiya paobing. Ukhrul eina Phungyar Assembly Constituencies li election polling wui rot khamarat shokkahai chi mamayāngailākmana da Tangkhul Shanao Longna condemn sāhaira. State li khalei Worshim Education Institute saikora aja eina shopai haira. Ukraine li rai tāda rot marat meikapda khalei zimiksho shongpamwui eina India wui katamnaobing khuishokser haira da Union Minister Piyush Goyal na hāng. Ajawui pao hi eina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.